Республикаын тыр ӧдӧн мунӧны уджъяс «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. Татшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны регионса стрӧитчан министерствоын. Уджъяс мунӧны график серти, некод оз кольччы. Подрядчикъясыс асланым абу бокысь воӧмаяс. Та вӧсна дӧзьӧритны налӧн удж бӧрся ёна кокньыджык. Павел Королёв стӧчмӧдас. Уджыс колис неуна: лӧсьӧдны площадка, вевттьыны посньӧдлӧм резинаӧн, потшӧсавны, югзьӧдны. И та бӧрын футболысь ворсан поле лоӧ дась. Кутас лӧсявны став корӧмъяслы. Наши дети ведь ездят в Сыктывкар. Челядь ветлӧны Сыктывкарӧ и аддзӧны, кутшӧмсӧ найӧ мича площадкаяс. И со кык во сайын найӧ жӧ шыӧдчисны миян дорӧ, корисны лӧсьӧдны бур площадка. И ми босьтчим уджӧ. Усинскын площадка дась нин, вежисны важ оборудованиесӧ, югзьӧдісны, сувтӧдісны лабичьяс. Став мыгӧрыс тані сертифицируйтӧма. Водзӧ нуӧдӧны удж и фонтан лӧсьӧдӧм серти. Республика пасьта ставнас мичмӧдӧма 72 общественнӧй ин да 50 керка йӧр. Таво уджъяс вылӧ вичмӧдӧма 500 миллион шайт. По программе комфортной городской среды. Таво «Лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын ставыс бура артмӧ ас кадӧ. Юньын подрядчикъяс босьтчылісны уджӧ, джын объектыс дась. Сентябрь помӧдз мӧвпалам эштӧдны и мукӧдсӧ. И кутам вештысьны та бӧрын подряднӧй котыръяслы. Сыктывкарын лӧсьӧдісны нин 11-ысь вит общественнӧй ин. Уджъясыс эштӧдӧма 60 прӧчент вылӧ. Кӧні эм графикысь кольччӧм, сэні сӧмын ӧти помка талы. Ас кадӧ оз вайны стрӧитчан материалъяс. Страна пасьтала мунӧны дзоньтасян уджъяс, и ӧткымын поставщик оз удит тэрыб ӧдъяс бӧрся. Павел Королёв, Виктория Палкина, Владислав Кульчицкий, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.